Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pujoe keu Allah, seulaweuet keu Nabi, kru seumangat ukeue bandum rakan nyang na bansigom nanggroe Aceh. Baik inong, agam, syik putik, tuha muda, generasi milenial, generasi zilenial, ataupun Gen Z nyang na bansigom nanggroe Aceh. Khusus jih ukeue bandum pendukung Haji Muzakir Manaf Fadlullah untuk calon gubernur Aceh nomor urut 2 ataupun nyang mudah droeneuh ingat, nyang mudah droeneuh sebut-sebutkan seulama nyoe, Mualem Dek Fad nomor urut 2. Jadi, sikrek narit, sikrek dua krek narit dari lôn tuan untuk lôn sampaikan bak ureuëng droen, mengingat watée geutanyoe hana treb lé, leubeh kureueng sekitar 20 uroe teuk ataupun 19 uroe teuk. Nibak tanggal 27 buleuen 11 ukeue nyoe, buleuen 11 meurumpok nyoe, bék tuwoe neuh, neujak aju bak TPS, neupiléh Mualem Dek Fad. Muzakir Manaf Haji Fadlullah, Haji Muzakir Manaf Haji Fadlullah, nomor urut 2, nyan untuk gubernur. Untuk Bupati Aceh Utara, keubeutulan di geutanyoe di Aceh Utara, lawan tông soe, hana lawan. Ha, nyan bék sampai nak kalon tông soe, hana sapeue bilang tông nyang kosong, nyang na Yahwa ngon Tarmizi Panyang, nyan leumboi sa. Untuk Aceh Utara, neujak beuramé, geutanyoe na pemilih di Aceh Utara sekitar 427 ribée sekian-sekian. Nyan neujak meu-427 ribée, kadang-kadang sakét, kadang-kadang halangan, kadang-kadang hana teumpat. Nyan 427 ribée neujak meu-400 neuh untuk pemilih di Aceh Utara. Nyan bak TPS aju bék tuwoe. Nyang phon that neukalon keureutah calon gubernur, ha, nomor urut 2, Mualem Dek Fad. Nyang keudua neukalon Yahwa ngon Tarmizi Panyang. Ha, sibak agam, sibak ganteng. Ha, ban meukram barang Yahwa geutanyoe ngon Tarmizi Panyang. Timu Barat, Ade. Ha, ketua DPRK bak teungoh, ha, Arafat Ali. Jadi untuk Bupati Aceh Utara, leumboi 1. Ha, karena hana lawan, leumboi sa. Untuk Gubernur Aceh, leumboi 2. Nyan rakan-rakan lôn. Untuk Aceh Utara terkhusus. Dan ukeue bandum rakan bansigom nanggroe Aceh. Khusus jih di Bireuen saboh teuk. Nyan Teungku Batée bék tuwoe neuh, beumeunang kali nyoe. Nyoe maruah geutanyoe di Bireuen. Bék sabe-sabe peugah kuota 200 ribu, kuota 100 ribu. Nyoe Teungku Batée neubri dukungan beuikhlas neuh. Teungku Husaini M Amin dan Husaini Ilyas, Teungku Batée, dua ngon Bang Saini Prengko. Leumboi 2 saban gé Mualem. Untuk Pidie Jaya meunan cit. Bék tuwoe neuh Pidie Jaya nyoe, bék neukeubah. Nyan Said geutanyoe, dua Bang Saipul. Nyan leumboi 2 cit. Untuk Bang Sarjani u Pidie leumboi 2 cit. Neujak keunoe Aceh Rayeuk. Rakan-rakan lôn nyang di Aceh Rayeuk, Adun Muklis, kana peungalaman. Nyan ureuëng na pernah kurban nyawöng, lam pernah geuneuk bri, geubri nyawöng, harta, pikiran, darah dan teunaga keu peujuangan masa lam prang. Kalon aneuk jaroe ka cacat. Nyan ka lheueh geuduek keu bupati sigoe. Ah, ban. Adun Muklis ngon Abati. Leumboi 2 cit. Nyan ban. Untuk Mualem pih leumboi 2. Göt rakan-rakan lôn, Aceh Jaya leumboi 2 cit bék tuwoe. Aceh Jaya leumboi 2. Ah, keudeh u Abdya, keudeh u peue nan? Pulau Sabang, Meulaboh, Aceh Selatan, mandum-mandum. Ha, nanti geuarahkan lé ureuëng nyoe. Kadang-kadang di salah lôn sebutkan leumboi. Terima kasih syedara lôn. Nyang penting geutanyoe beukompak, igoe pulai peugah-peugah keudeh, pulai kheun-kheun keudeh. Allah Maha Adé. Ha, Tuhan Maha Adé, Allah Maha Adé nyang bi keadilan nyang sesungguhnya keu geutanyoe manusia. Pemimpin Aceh kali nyoe taseurahkan bak Haji Muzakir Manaf. Hana lé sapeue pih nyoe. Awak bak Ombudsman na lom, tinggai naga-naga uleue-uleue tina, uleue-uleue lhée boh ulée, peuet boh ulée. Hana lé. Kai teupeu hana soe inan, tem soe. Tem soe. Jak peungeut ureuëng Aceh. Peubloe tambang, jak sogok ureuëng, bék neupiléh. Ha, Mualem mantong beuh, nyang ikhlas, pemimpin Aceh nyang ikhlas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.